يا c'est vrai، البطحة تكتب في début d'année 2020 et تندار في 2023، 3 سنين. وعلاش 3 سنين؟ Parce que tout simplement باك حنا quand on est scénariste تكتب باك y a un fantasme، تشوف حاجه كبيره وتكتب ودير، mais ما كناش نخمو على le coût de production et fallait trouver un producteur اللي يكون قدها، donc قد l'ampleur تاع السيناريو. حتى طحنا في رضوان، شفناه قال 22 ولا حاجه هكا، قال لك je peux pas produire donc impossible. قال لك هذا هذا ال projet ما حش يندار دوك tout de suite، ما لازم باش نقعدوا حتى العام الجاي. On bof مع الاول تاع باك en tant que scénariste ولا en tant que شغل وليدك، ماذا بك تحب هكا تشوفه يكبر، تحب ما نقولكش زعفنا، mais après à la suite on a bien fait. Donc finalement là c'est un vrai producteur اللي قال لك بالعقل، il a pris tout son temps, il a fait son montage financier ودار ودرس واسمو وما بخل بحتى حاجه. La preuve، هذا ماشي سيت كوم، ما هو short com، sitcom décor واحد، short com. هذا c'est une série، donc حومه بناها كاع بالقهوه، بالحوانت.